Zaten cibai. Tuini April ni 19 zinglam ah thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Tuizing kan run than dingmi thuthang pawl cu ralhrang pawl umhmun an khuar ruangah Monywa peng tualsungmi minung 5000 kiangkap ral an tlan. April ni 18 ih kah awknak ah ralhrang minung 38 thi in mipi kilhimtu minung pahnih an nunnak a liam. Chin ramkulh hmun dangdang ah ralhrang pawl cangvaihnak an nei rero ih tualsung mipi pawl in harsatnak an tong. 2024 ah ralhrang in Sagaing ramṭhen sungah inn urkangmi an nei tam. Ralhrang ṭuan ding dan ruangah ramsung mipi tam sawn an thla a phang timi pawl an si ding. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih ding. Ralhrang pawl umhmun an khuar ruangah Monywa peng tualsungmi 5000 kiangkap ral an tlan. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi nisuahnak lamah ralhrang pawl umhmun an khuar ih khua pathum ihsin tualsungmi 5000 hrawng ral an tlan thu April ni 18 ah raltlan lak ih telmi pakhat cun a sim. April ni 17 zan ah Ayaro peng ihsin ralhrang minung 150 hrawng khuasung ah an ra lut ih Tanangwen le Yuaṭong tualsungmi pawl ral an tlan. Ralthuam tum le ralthuam fate pawl ralhrang in an kap phah ih April ni 18 sun tiang Tanangwen khuasung ih an um lai ruangah tualsung mipi pawl kan tlung ngam hrih lo tiin hmin tarlan lo Tanangwen tualsungmi pakhat cun RFA thuthang ah a sim. Coka khuasung ah ralhrang pawl zan khat an riak ih a thaisun ah Tanangwen khuasung ah an lut. Tutiang ralhrang pawl in khuasung an suahsan hrih lo. Tualsung mipi pawl ih tantami khua pathum ah inn 1000 lenglo a um, tiah a sim. Kan dung March thlacem zawng khalah Monywa peng nisuahnak lam khua dangdang ah ralhrang pawl an lut ih khuasung inn 150 lenglo urkang in tualsungmi 5000 lenglo raltlan an um thu thei a si. Myanmar ramsung buainak ruangah ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak ihsin 2024 March ni 19 tiang raltlan minung zaten 2.8 million lenglo an um zo tiin UNOCHA cun April ni 4 ah an tarlang. April ni 18 ih kah awknak ah ralhrang minung 38 thi in mipi kilhimtu minung pahnih an nunnak a liam. 2024 April ni 18 ramsung buainak ruang ih ralhrang le mipi karlak kah awknak suakmi sung ihsin ralhrang minung pathum mipi ralkap hnenah an pe aw ih ralhrang minung 38 thi in mipi kilhimtu minung pahnih an nunnak a liam thu thei a si. Mizan April ni 18 Paku ramṭhen Yitashi peng sung ih kah awknak suakmi ah ralhrang minung 20 an thi ih mipi kilhimtu ralkap minung pahnih an nunnak a liam. Mun ramkulh Yi peng ih kah awknak suakmi sungah ralhrang lam ihsin minung paruk an nunnak a liam ih Mun ramkulh Bilin peng ih kah awknak ah ralhrang lam minung pakhat a nunnak a liam thu thei a si. Mizan April ni 18 Sagaing ramṭhen Chaung U ih kah awknak suakmi ruangah ralhrang lam minung pali an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam thi le hriam hmangah an um lo. Mandalay ramṭhen Minchiam peng ih kah awknak suakmi sungah ralhrang minung paruk an nunnak a liam ih Magway ramṭhen Nammo peng ih kah awknak suakmi khalah ralhrang pakhat a nunnak a liam thu thei a si. Cuih hleiah Chin ramkulh Hakha khuapi ah ralhrang minung pathum ralthuam thawn CDF Hakha hnen ih an pek awk thu thei a si. Mizan April ni 18 ramsung buainak ruang ih kah awknak suakmi sungah ralhrang minung 38 an nunnak a liam ih ralhrang minung pathum ralthuam thawn mipi ralkap hnenah an pe aw. Mipi kilhimtu lam in minung pahnih an nunnak a liam thu Khit Thit thuthang ih tarlanmi sungin thei a si. April ni 17 Myanmar ramsung huap ih kah awknak suakmi khalah ralhrang lam minung 22 an nunnak a liam ih mipi kilhimtu lam thi le hriam tuar an um lo thu thei a si. Chin ramkulh hmun dangdang ah ralhrang pawl cangvaihnak an nei rero ih tualsung mipi pawl in harsatnak an tong. Chin ramkulh Mindat peng sungah ralhrang lam cun kah awknak zianghman um loin April ni 17 ah vanzam hmangin bom an thlak tiin tualsungmi pawl cun an sim. Mindat peng 2024 thla thum sungah ralhrang in vanzam hmangin bom voi 25 an thlak ih mawhnak nei lo tualsungmi pahnih le CDF mipi ralkap pahnih an nunnak a liam. Tualsung minung 11 le CDF mipi ralkap pahnih in hriamhma an ngah thu thei a si. 2024 January thla ihsin April ni 2 tiang thla thum sungah tualsungmi nunnak liam minung 10 an um ih tualsung mipi inn 50 lenglo ralhrang in an urkang thu thei a si. 2024 thla thum sungah ralhrang in Mindat peng sungah vanzam voi 25 an hmang ih tualsungmi nunnak liam minung pahnih an um. Ralhrang in vanzam hmang ih bom an thlakmi ruangah Mindat peng sung ih um biakinn pathum, cazirnak tlawng inn pahnih le khuasung inn 39 a siat. April ni 1 ah ralhrang in Mindat peng sung ih khuarek khat ah vanzam thawn voi 10 hnak ih mal lo bom an thlak ih biakinn telin khuasung inn hrekkhat a siat. April ni 2 sun nazi 2 kiangkap khalah ralhrang in vanzam pathum thawn bom voi 10 an thlak ih kah awknak a suak. Kah awknak suak ruangah khuasung tlawng inn le mipi cennak inn pawl a kangral thu theih a si. Thla thum sungah ralhrang pawl in Mindat tualsungmi minung 30 an kai ih tutiangah minung 10 ralhrang kut sungah an um lai. Ramsung buainak suakmi ah mipi hriamkai thazaang a caknak hmun Karen ramkulh, Chin ramkulh le Karenni ramkulh pawl ah ralhrang in khuasung inn urkangnak, vanzam hmang ih bom thlaknak le ralthuam tum kapsuaknak pawl an neih thu theih a si. Ralhrang in 2024 February ni 10 ih dan an tuahmi lo thei lo ih ralhrang ṭuan ding dan hmangin Chin ramkulh ah ralhrang le an kut hnuai pawl cangveinak an nei rero ih hmin cazin latu hrekkhat mipi ralkap lam in an kaih thu theih a si. Chin ramkulh Tedim pengpi ah ralhrang ṭuan ding hmin cazin latu pakhat cu April ni 14 ah PDF Zolen in an kaih thu theih a si. Tuvekin Chin ramkulh hmun dangdang ih ralhrang pawl an cangveinak ruangah tualsung mipi hrekkhat in ei in harsatnak le sivai tuamhlawmnak an ṭul thu theih a si. Chin ramkulh thlanglam Matupi pengpi hmun hrekkhat khalah thilri man a khung ih tualsungmi pawl in harsatnak an tong. 2024 ah ralhrang in Sagaing ramṭhen ah inn urkangmi an nei tam. Ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak hnu ah mipi cennak inn 80,000 lenglo an urkang zo ih 2021 ihsin 2024 March thlacem tiang inn 83,746 ralhrang in an urkang zo thu theih a si. 2024 March thla sung lawngah ramsung inn 30,000 lenglo ralhrang in an urkang ih cumi lak ihsin Sagaing ramṭhen ah inn 1,851 ralhrang in an urkang. Sagaing ramṭhen Kali peng khuapi Sip khua cu April ni 3, 2024 ah ralhrang in khuasung inn 29 an urkang sak ih himi tlunah biakinn pahnih khal ralhrang in an urkang thu theih a si. Ralhrang pawl in April ni 12 ihsin Pinkhongci khua khalah mipi inn pawl an rak urkang ih innkang lakah biakinn panga khal a tel. Kali peng saklam Vutbuak khua kiang ih Hanta khua khal April ni 9 zingah ralhrang pawl in khuasung inn an urkang ih tualsungmi pawl beunak hawl in an tlan thu theih a si. Tui dinhmun ah Kali peng nitlaknak saklam hmun ih um tualsungmi pawl ral an tlan ih ralhrang pawl cangveinak ruangah tualsungmi minung panga an nunnak a liam zo thu theih a si. Cuih hleiah Kali peng February ni 21 ihsin ralhrang le mipi kilhimtu karlak kah awknak suakmi ah ralhrang in tualsungmi 50 lenglo an that zo tiin MFP thuthang cun an tarlang. Ralhrang ṭuan ding dan ruangah ramsung mipi tam sawn an thla a phang. Ralhrang in February thla ih an phuanmi lo thei lo ih ralhrang ṭuan ding dan cu Myanmar ramsung hmun dangdang peng 170 lenglo ah ralhrang in an hmang thawk rero. March thlacem ihsin ralhrang pawl in hmin cazin pawl cu ralhrang kut hnuai ih um venglal le khualal pawl ih hohanak in an la rero. Ralhrang ṭuan duh lo ruangah mino hrekkhat ramleng an feh suak rero ih mipi ralkap lam ih lut khal an um. Lo thei lo ih ralhrang ṭuan ding camcawh fungzuk ngahtu lakah mah le mah that aw an um rero zo. RFA in cazin an lak khawmmi ah ralhrang in ralkap ṭuan ding dan an phuang ni 2024 February ni 10 ihsin March ni 15 tiang Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Bago ramṭhen, Mon ramkulh le Rakhine ramkulh pawl ah ralhrang ṭuan ding cazin latu minung 17 cu mipi ralkap lam in an kap that zo. Ralhrang ih tuahmi lo thei lo ih ralhrang ṭuan ding dan cu April thla ah a hmaisa bik minung 5,000 kan la ding, tiah an sim. Ralhrang hotu General Min Aung Hlaing cun ram boruak a daihnak ding hrangah ralhrang ṭuan ding dan dik zetin kan hmang ding, tiin March ni 17 a voi 79nak Ṭammaraw ni ah simnak a nei. Hi hmuah hi tuini April ni 19 zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu an si. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.